Ӕфсӕддон техникӕ цалцӕггӕнӕн куыстуат «Омега» Дзӕуджыхъӕуы 2000 азы йӕхимӕ хӕс райсдзӕн 200 милуан сомы аргъӕн. Уый тыххӕй агентад ТАСС-ӕн фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны промышленность ӕмӕ транспорты министр Хайдарбек Бутов. Ӕнӕххӕстбарджын ӕхсӕнад «Омега»-йы ныртӕккӕ фӕллой кӕны 70 адӕймаджы. 2000 азмӕ ма сыл иу уыйбӕрц бафтдзӕн. Куыстуаты уӕлӕмхасӕн бынӕттӕ саразын баст у стыр ӕфсӕддон заказимӕ. Ныртӕккӕ уал «Омега»-йы цалцӕг кӕнынц Хуссар ӕфсӕддон зылды ӕмӕ фӕндзайӕстӕм ӕфсады сӕрмагонд техникӕ. Фидӕны куыстуаты фӕндты ис ног лӕггӕдты центр дӕр байгом кӕнын. Ифтонг уыдзӕн бастдзинады кусӕнгӕрзтӕй. Цалцӕг дзы кӕндзысты уӕззау ӕфсӕддон техникӕ ӕгас Цӕгат Кавказӕй. Проектӕй разыйӕ баззадысты Уӕрӕсейы ӕдасдзинад хъахъхъӕнынады министрады. Дзӕуджыхъӕуӕй хуыздӕр бынат та уымӕн зын ссарӕн у, фӕнысан кодта министр Шойгу. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты йӕ фыццаг хӕдивӕг Цӕлыккаты Руслан ӕмӕ Уӕрӕсейы президенты хӕстбарджын минӕвар Цӕгат Кавказы федералон зылды Александр Матовников дӕр.